Agbane mi ko kholo fine ne mi kun kano sanu. Nda sudio. Nda si deblo kwe nambile. Nko divia. Umwa zodio. Nko kwende lubo wa. Nwa tome fidio. Koka medende si kwe nambile di lubo karazo a wele binu. Wi boutique lo dion. Suzan nambile di. Kwe nambile di. Nka lunde sawe ya. Nka fontegbo. Naru hokwe suwe. Eo na bosu boutique. Na bosu. Nfontegbo. Agbanchiro vivor. Ajora ejewe. Na bosu. Mena bole ko ekwe. An leko ekwe ya. An leko ekwe ya novi. An leko ekwe ya. Wana ndo akuno Jesu Christmas. Mikuro zanzan, mikuro gweme, mikuro gbadaro to debude me mindedo. Gweme ome. Egbe mardi 1er avril 2025. Mikulewa ora santa. Eyi game mime enohode si gwenu. Menai Mahomame, le psaume 132 verset 15. Eyi mi unado. Nana ndudu Sion do wadagbeni. Ndudu ehudo wamamono edo fileo nana biye. Novi sunu do akuno Jesu Christmas. Sion ehodo Mahoma deo yekpo wakohodo ede. Edo nana ndudu mi Sion do wadagbeni. Edo yuwede te ohovedo mi siwe do file dandame. E kal khove si me khodo we wo kuku eno duo jenwe ya e do yele te hudo de do prezanto me hudo de do file do prezanto me akon wede me kaka amro hudo de do file bravo amro mi ya himo agbane mi ko khodo fine ne mi kun kano sanu nda sudio nda si deblo kwe nambile nko divia umwa zodio nko kwende lubo wa nwa to me fidio Koka medende si kwe nambile di lubo karazo a wele binu. Wi boutique lo dion. Suzan nambile di. Kwe nambile di. Nka lunde sawe ya. Nka fontegbo. Naru hokwe suwe. Eo na bosu boutique. Na bosu. Nfontegbo. Agbanchiro vivor. Ajora ejewe. Na bosu. Mena bole ko ekwe. An leko ekwe ya. An leko ekwe ya novi. An leko ekwe ya. Videna la zon jewe. Asoma jazon. Asina jazon. Benado kwezan we. Eo. Ganho, le mau na dalo, ganho, le mau na diotan, na wadagbenue, wana hunuto na kuno gorto, ya wadagbenumi di hoto dogbon, wadagbenumi, hunuto bohode. Ide, nunda be kasi tosi Nazareti nunda be na tosi Nazareti, nunda be na le tosi weme makpende bulobo wasi fwe na bidedi ya. Anawa numbe na rekpecha gbetole dorete ero na wada gbenuwe ma zegbeta bro mi na wada gbenuwe hunutwe rakuno do egbe homeo wada gbenumi zanzan wada gbenumi bome wada gbenumi gbada numa de kunu wada gbenumi ni kpacha gbetole wada gbenumi ni kpacha kintotele wada gbenumi ni kpacha endo melejendia yanfi lejendia nawe lejendia nyonufi lejendia ejewe wa nule nkoton endo alo to deme dado mina wada gbenumi akuno ganho wada gbenumi di dadogbon nandudu ami ni tunfla nandudu ami ndudu de ko de nete bawo na wesi hudo ado gbezanto mele bio enablo binue enablo lo bledeji be na kpachaye do Jesu Christ nkomi mi ko de ma wada gbenumi dagbere ma le pon pede a na modo gbezanto me nuyo yo na tosin Israel Nazareti nuyo yo na tosi Nazareti yana nyavire jendia yado gan ko ba ma zegbeta lo mona wada gbenuwe keze me egbeton ena yonuwe no vi no wa jijeme lo ma vambo zegbeta lo mona dio presentwe lo mona wada gbenuwe lo Jésus Christ Nazareti sin comme mi ko dede amen.